Yo creo que todos conocemos la historia de Rómulo y Remo, ¿verdad? Aquellos dos hermanos que, según la leyenda, fueron criados por una loba y que acabaron fundando Roma. Pues bien, hoy he venido a contaros algo parecido. Pero imaginad que en vez de en Italia, estamos en España y más concretamente en Gandía. Y bueno, que en lugar de una loba, los que crían a los hermanos son la mayoría de grupos valencianos que han ido surgiendo durante los años. Así que efectivamente, hoy vengo a hablaros de la raíz. Nosotros somos los típicos a los que, ya imagináis, no nos dejaban entrar en los sitios, no éramos invitados, éramos los borrachos, los rezagados, sobre todo en una tierra, la valenciana, que ha estado gobernada muchísimo tiempo por la apariencia tanto social como política. Así que nosotros lo que queríamos, en cierto modo, era gritarle a todo eso y agitar ese baile de sombras. Y así formamos el grupo. Ahora han pasado ya 11 años, como ha dicho Senka. Hemos estado en muchísimos sitios, primero en salas, en pueblos, ciudades, festivales, muchísimos países. Y lo que hemos visto es que aquella chispa que empezó, como os he dicho, se convirtió en cada lugar en un incendio increíble. Lo que más nos gusta de eso es que creemos que la gente sigue la raíz no solo por las letras, sino porque también ha comprendido este modo de vida de este grupo que viene desde abajo. Así que muchísimas gracias. Vosotros sois la raíz, no me canso de repetirlo. Y bueno, como ya he dicho, la raíz tiene su origen en dos hermanos. Aunque bueno, realmente podríamos decir que en tres. Lo que pasa que para la historia me venía mejor decir que en dos. Y es que, aunque el grupo siempre ha sido una organización democrática en el que las decisiones se han tomado mediante votaciones, podríamos decir que el frontman, el cabecilla de la banda, ha sido Pablo. Totalmente al contrario que su hermano Freddy, quien dirigía la banda desde las sombras, podríamos decir. A mí la parte que más me gusta de mi relación con mi hermano es que no solo es familiar, sino que es muy bonito, que además de familia, ¿no?, hayamos conseguido artísticamente estar juntos y construir este camino, ¿no? Es el hermano pequeño de Pablo y Pancho, y ahora mismo es uno de los pilares en la sombra más importantes del grupo. Y por último, pero no menos importante, Pancho, o mejor conocido como Tony Sánchez, fundador del grupo Zoo, ha sido también una parte fundamental del grupo, pero que no he querido incluir porque realmente él ya tuvo su trayectoria en Zoo y su propia carrera. Pero obviamente la raíz es mucho más que los hermanos Sánchez, ya que está conformada por 11 personas. Así que vamos a conocerlos uno a uno. Empezamos por Josep Pancho. No el Pancho del que os he hablado antes, sino una de las voces del grupo que, además de cantar, ha compuesto muchísimas de las letras y que le caracteriza una crudeza que le da muchísima veracidad a las letras que escribe. Seguimos con Julio Maloa, otro de los vocalistas de la banda, quien con un estilo más cercano al rap y al reggae aportaba ese toque de fuerza, de calle a las canciones de la raíz. Y ya para cerrar los vocalistas tenemos a Senka, quien se cuenta que desde el principio estuvo ayudando al grupo. No pertenecía a él, pero siempre estaba en los ensayos, estaba por allí. Pablo cogía la guitarra y él un micrófono y empezaban a hacer una especie de rap con guitarra, mediante el cual al final acabaron componiendo una canción, lo que hizo que Senka se uniera al grupo, definitivamente. Por otro lado, en la batería tenemos a Pipe, quien marca el ritmo de todas las canciones y le da contundencia al directo. Preciso, potente y constante. Luego tenemos a Adri Faust, quien es bajista, pero como él mismo cuenta, realmente empezó tocando la trompeta, pero al haber mucha gente en el viento metal y ser autodidacta con la guitarra, acabó tocando el bajo. En las guitarras tenemos a Edu Soldevila y a Juan Zanza. Dos estilos distintos, pero que se complementan perfectamente. En la sección de vientos tenemos a Carles a la trompeta, quien con ese sonido festivalero y guerrillero se ha convertido en una seña de identidad del grupo, además de Xavi Muñals al trombón, quien aportaba contundencia y profundidad con su sonido. Y ya para terminar, nos encontramos con Jano, un DJ,
Y es que, aunque a veces su papel pueda pasar desapercibido entre tantos instrumentos, su aportación fue clave para muchas de las canciones de la banda. 11 personas en un solo grupo, cada uno con su estilo, su historia, su personalidad, pero todos con un mismo objetivo: hacer música con alma, música que llegara a la gente. Pero bueno, antes de llegar a su época de máximo reconocimiento como es ahora, La Raíz fue construyendo su identidad disco a disco. Su primer trabajo serio fue La Guerra al Silencio, que salió en 2009. Un álbum quizás con un sonido no tan profesional, pero sí con una fuerza brutal, honesta y que llegaba a todo el mundo. Aquí ya se empezaba a intuir la mezcla de estilos que iba a tener la banda: ska, rock, reggae, rap. A este le seguiría El lado de los rebeldes, álbum que salió en 2011 y que ya demostraba una mayor madurez musical. Las letras seguían teniendo una gran profundidad y el sonido se volvía más profesional, lo que hizo que la banda empezara a conectar con muchísimo más público. El propio Pablo contaba en el documental de la banda que era ese álbum el que decidiría si continuaban con el proyecto o lo tendrían que abandonar. Así que, como él mismo prometió, debido al éxito del lado de los rebeldes, en 2013 llegaría Así en el cielo como en la selva. Un álbum que no solo les consolidó como banda, sino que les llevó a otro nivel. Un disco en el que parece que cada canción ha sido escrita con un propósito propio. Letras cargadas de compromiso, de dolor, de denuncia, pero también de amor y de resistencia. En este disco, La Raíz nos demostró que se podía bailar mientras se luchaba, cantar mientras se llora y gritar mientras se baila. Así que hoy vamos a ir canción por canción desglosando lo que yo creo que quieren decir las canciones y dando mi punto de vista. Evidentemente yo no pretendo aquí predicar la verdad absoluta ni nada de eso. Yo simplemente quiero dar mi opinión y lo que yo creo que las letras nos quieren transmitir. Así que... La primera canción del álbum es Jilgueros. Lo que nos deja en claro que este álbum no va a esquivar ningún tema incómodo, ya que esta canción es una denuncia a la desigualdad y una crítica feroz a las élites económicas. El estribillo nos llama a cazar a estos pájaros, usando los buitres y jilgueros como símbolo de un sistema injusto. Pero sin duda, mi frase favorita de esta canción es: tu lujo es mi ruina, o mueres o muero. Seamos sinceros, tu lujo es mi ruina, o mueres o muero. Y bueno, no podía dejar de nombrar la parte en la que se dice: en las calles se preguntan por qué no pueden vivir sin sentir que es el dinero un veneno que pudre y nos hace más tristes. Porque sinceramente, una sociedad en la que te tienes que dedicar a trabajar para poder vivir, y ahora mismo prácticamente ni eso, porque con lo que ganas no te da para vivir, ¿qué va a ser de esa sociedad? Es una sociedad que se va a sentir totalmente utilizada por la gente de arriba y una sociedad que no va a poder llegar a ser feliz nunca. La segunda canción del disco, Nuestra Nación, nos habla de un tema bastante interesante: los nacionalismos. Y es que aquí se nos plantea una reflexión muy interesante, porque en un tema en el que se suele hablar de fronteras, himnos, banderas, nos hace pensar en qué es realmente una nación. ¿Es un país? ¿Es un territorio? ¿O simplemente es algo mucho más personal? Y es que para La Raíz, nuestra nación pueden ser muchas cosas. Una caja de zapatos, la literatura. Es por esto que a lo largo de la canción se nos habla de Don Quijote y Sancho Panza, de Dulcinea, de la locura compartida y de los libros quemados. De hecho, en la parte de la canción donde nos dicen: no sale el sol, no sale la luna, todo es un decorado de cartones y pinturas, realmente nos están hablando de un mundo ficticio que ya describió Calderón de la Barca en su célebre obra El Gran Teatro del Mundo. Nuestra nación nos recuerda que el verdadero valor de pertenencia está en lo que nosotros sentimos, no en lo que nos pretenden imponer. La tercera canción del disco, A la sombra de la sierra, es uno de los himnos del grupo. La letra carga contra la corrupción y el poder económico, con frases como: que se aparten las gentes enormes con uniforme de antiguo soldado, veo piratas que visten corbata. Donde queda clara una denuncia hacia los que manejan el sistema. Pero hay otra lectura que a mí personalmente me gusta mucho más, y es que me da la sensación de que la letra nos quiere contar la historia de alguien que tiene a un familiar o un ser querido luchando en la Guerra Civil Española. Concretamente entiendo que en el bando republicano, pues La sombra de la sierra podría estar haciendo referencia a la montaña donde se refugiaban los combatientes del bando republicano. En este contexto, frases como: si te encuentro gritaré a viva voz, que prefiero verte que ganar la guerra.
cobran un significado aún más profundo. No se trata de amor romántico, sino de un anhelo por la vida y en tener un poco de humanidad en contra del horror de la guerra. La cuarta canción del disco, Llueve en Semana Santa, dirige su mirada crítica hacia las religiones, más concretamente hacia el cristianismo, ya que es la predominante aquí en España. La raíz se centra en la hipocresía y la corrupción dentro de las instituciones religiosas. Ya desde el principio de la canción se nos habla de caminar sobre el agua, morder la manzana, mitos que hacen referencia a la Biblia, pero que realmente, si los intentamos hacer en la vida real, se caen sobre su propio peso. Además, en el estribillo se repite muchas veces "no nos venderán", un grito de resistencia frente a quienes trafican con la fe para ganar poder y riqueza. Lo que me recuerda a la época de la historia en la que se vendían bulas papales a cambio de dinero y la gente pensaba que eso les valdría para no ir al infierno. La canción señala directamente a cardenales, obispos y reyes, quienes dictan las leyes para asustar y controlar al pueblo, lo que nos lleva a un grito que nos incita a vivir la vida en su totalidad. Llueve en Semana Santa, en definitiva, es un llamamiento a cuestionarnos cualquier tipo de estructura que pretenda domesticarnos con el miedo. Antes de llegar al ecuador del disco nos encontramos con Parece Mentira, una colaboración con Zoo. Esta colaboración no es casual, ya que, como ya he dicho antes, Pancho es el hermano de Pablo. Musicalmente podemos notar la influencia de Zoo, ya que nos encontramos con más partes dedicadas a la electrónica. En los primeros versos se denuncia la represión y la violencia de las autoridades, y la rabia aumenta al comprobar que por muchas promesas que nos hagan, siempre siguen en el poder. El estribillo repite como un martillo: Parece mentira, parece mentira, parece mentira, parece mentira, que la mano invisible lo vea y no sepa actuar. Obviamente aquí la banda se está burlando de esa supuesta autorregulación del mercado, la famosa mano invisible de Adam Smith, y señalando que realmente en la práctica esa mano no arregla nada, sino que ignora completamente el sufrimiento de los demás. Bueno, ahora que hemos llegado al ecuador del álbum, quiero parar para deciros 3 cosas. La primera es así un dato curioso, y es que en el vinilo del álbum, por algún motivo, no aparece Dientes del León, que debería ir, no recuerdo muy bien si debajo de la 4ª o debajo de la 5ª, pero tendría que estar o aquí o aquí, y no aparece. Pero bueno, así rápidamente os puedo decir que Dientes del León para mí es un temazo. Principalmente está interpretado por Julio Maloa. En esta canción se reivindica a los inmigrantes que llegan a España y la cultura africana que estos tienen. La segunda cosa es que quería hablaros de la canción que ha sonado al principio del vídeo. Con 100 cañones de plata vivió de maravilla, murió en el barro de la sociedad. Pues esta es El Tren Huracán, una canción que no está en este álbum, pero que sinceramente es una de mis preferidas del grupo, así que simplemente quería nombrarla por si la queréis escuchar, porque para mí es un temazo. Y ya por último, pero no menos importante, de verdad lo siento, pero si te está gustando el contenido, podrías suscribirte y darle like al vídeo, porque me cuesta mucho hacerlo y te lo agradecería un montón. Continuamos. La 7ª canción del álbum, Donde duerme el chamán, es una colaboración con los Chicos del Maíz, junto a quienes se aborda el complejo tema de la libertad en Latinoamérica. Esta canción es un homenaje a la resistencia del continente latinoamericano, donde se denuncian siglos de saqueos y colonialismo, rindiendo tributo a la dignidad de quienes generación tras generación pelearon por un futuro diferente. A continuación, Borracha y Callejera, una de mis preferidas del álbum. Esta canción personalmente me transporta a las noches en las que la fiesta y la música se juntan para brindar los momentos inolvidables. Esas noches en las que parece que, protegido por la luna y junto a la euforia de tus amigos, la noche y el mundo entero es tuyo. Pero aparte de esa energía positiva, me parece que el grupo también intenta mandar un mensaje reivindicativo. Pues me atrevería a decir que no es casualidad que sea la luna la protagonista y la que se queda borracha y callejera, ya que mediante esta metáfora están queriendo decir que las mujeres tienen el mismo derecho que los hombres a salir, divertirse y beber y poder volver a su casa sin miedo y sin tener que preocuparse por quién se encuentran por la calle. La 9ª canción del disco, Suya mi guerra,
Es un homenaje a la solidaridad internacionalista y el espíritu de las brigadas internacionales, quienes participaron en la guerra civil junto al bando republicano. En esta canción La Raíz quiere recordar a todos aquellos que lo dejaron todo atrás para poder pelear junto a los republicanos contra el fascismo. Además, en esta canción también se nos quiere recordar que la guerra siempre la inician unos pocos y la acaban sufriendo los mismos de siempre. Cuando los años pasen y las heridas de la guerra se vayan restañando, cuando el recuerdo de los días dolorosos y sangrientos se esfume en un presente de libertad, de paz y de bienestar, cuando los rencores se vayan atenuando, hablad a vuestros hijos, habladles de estos hombres y mujeres de las brigadas internacionales. Y acabando, elegiré, es que sencillamente me parece uno de los temas más complejos y más interesantes de tratar de este álbum. Y bueno, para cerrar el disco tenemos Solo quiero de ti, una canción que al escucharla en directo, presentada por Pancho, simplemente pensé que no había mejor forma de explicarla que por él, así que ahí os lo dejo. I reivindiquem lo comú, lo col·lectiu, que es materialitza així i ara en uns servicis públics de qualitat. I així, quan patim una pandèmia com fa 5 anys, que tinguem uns serveis públics que no deixen enrere els nostres majors. I així, quan patim una dana com fa uns mesos, que tinguem uns serveis públics que no deixen enrere els nostres veïns. I així, quan algú dels nostres caiga malalt, que tinguem uns serveis públics que el cuiden, el protegisquen, en el cas de Pablo, que ens el porten pronto de tornada. Anem a dedicar-li esta lletra al inútil del Ventorro y a la seva cuadrilla de Llepons. Así que bueno, hasta aquí el vídeo. Simplemente deciros que muchísimas gracias por llegar hasta aquí. Que si tenéis tiempo y os ha molado este vídeo, veáis el documental que la propia Raíz ha hecho de su historia, porque ha sido de donde he sacado mucha de la inspiración para hacer este vídeo. Y ya, si os gusta este módulo tanto como a mí, hace poco hice un vídeo hablando sobre la ley innata, así que os lo dejo por aquí. O por aquí, no lo sé. Uy, va. Su sucia plata, su sucia ley.